Ama ad teẓreḍ ay ferḥen. Ṣafi tenna-yam yemma-m ihi, ilaq ad teẓreḍ anda tessusuyeḍ iḍarren-im. C'est normal, yal taqcict ttaggaden fell-as imawlan-is. D tidet, nekk ad iniɣ tesɛa lḥeqq. Limer d-yuɣal baba, tili ad yeḥḍer i lferḥ-iw. Ncallah ḥaca tuɣalin ara d-yuɣal. Yelha win yettaṭṭafen di Rebbi. Aha tura ur ḥezzen ara, ah. Yewɛer taqcict ma ur tesɛi ara baba-s, iruḥ yeǧǧa-yaɣ-d i snat, iɛawed zzwaǧ. Ini-yi-d, ur teẓriḍ ara anda i yella? Ur ẓriɣ ara anda yella. Limer ẓriɣ anda yella, tili ruḥeɣ ad hedreɣ yid-s. Akka. D tigi d lɣelṭat i xeddmen imawlan tikwal. D akken sliɣ yezweǧ yerna yesɛa mmi-s. Akken fehmeɣ ihi d gma-m s baba-m? D gma s baba, meɛna bɣiɣ ad t-issineɣ, bɣiɣ ad twenseɣ yis. Teẓriḍ a Nawal, seg wass-a d asawen, ḥseb-iyi d nekk i d ameddakel-im, d nekk i d gma-m. Acemma ur kem-ittxaṣṣa. Tanemmirt imi tbeddeḍ yid-i. Aha, ḍseḍ tura, ah. Tanemmirt. Axxam ad tucuḍ mejji. Ṣaḥa-inek. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Dɣa baba di ṣṣbeḥ ikfa ur d-iban ara. Wissen anda i yerra aqerruy-is. Kan kkreɣ-d ufiɣ-t-id ulac-it, ur ẓriɣ sani iruḥ. Mselxir fell-awen. Aslama-k a baba. Anda akka i terriḍ? Sani akka truḥeḍ? Si ṣṣbeḥ ur k-ẓriɣ. Wellah ass-agi ruḥeɣ ccarika, ẓriɣ-d Masinisa. Teẓriḍ-d Masinisa? Acu i k-d-yenna? Yaxi teḥkiḍ-as, tessefhemeḍ-as-d acu yellan. Wellah yesteṛḥeb yes akken ilaq lḥal. Isellem-d akk fell-i, u yessawaḍ-awen-d sslam d ameqqran. Nniɣ-awen sɛan ulawen-nsen d izedganen. Nekkni i ilaq ad nruḥ ar ɣur-sen. U yerna yenna-yi-d azekka ad wen-d-ceggɛeɣ acufir ad ken-id-yawin s axxam. Yelha wayen txedmeḍ a baba. Yelha mi truḥeḍ ar ccarika. Ula d nekkini, teffeɣ akk di lmux-iw belli ixeddem di ccarika-nni. Wellah, ma am nekk lliɣ ttxemmimeɣ acḥal uyagi. Mmektaɣ-d ccarika, ruḥ ar ɣur-s. Ẓriɣ. Nekkini wellah ḥareɣ melmi ara yali wass. Ad ruḥeɣ ad ṭelbeɣ ssmaḥ i Lkaysa. Lemmer ad teẓrem amek i yuɣal Masinisa. Allah ibarek. Allah ibarek. Masinisa yuklal. Ad iniɣ teɛyiḍ cwiṭ a Masinisa. Awah a baba, a dayen tura. Uɣeɣ tanumi. Ah, nekk ak-iniɣ kan tidet. Ɛyiɣ seg iɣimi. Lemmer ttafeɣ aql-i uɣaleɣ ɣer lḥirfa-nni-inu, iqecwalen, iḍellaɛen, timḍelliwin. Mazal-ik i tqecwalin a baba. Akken nniɣ-ak ad testeɛfuḍ, neɣ ala? A tura d nekkni ara ixedmen fell-ak. Kečč aṭas i tɛetbeḍ fell-aneɣ. D ṣṣeḥ, ilaq ad testeɛfuḍ. Ma mačči akka i d-yuɣal lehlak-nni. Sliɣ-as acu i k-d-yenna Uɣilas? Ih, akken i wen-ihwa. Swet, swet lqahwa-nwen. Ẓidan sskeṛ ay Aɣilas. Atan ihi azekka ad nesɛu inebgawen. Inebgawen? Anwa wigi? Anwa i ad d-iruḥ ɣur-neɣ? D-iruḥ Dadda Ɛmer d twacult-is. Amek? Dadda-k Ɛmer d twacult-is? Acu ara t-id-yawin? I Ṣaliḥa ad d-iruḥ? Nniɣ d netta i d-yesɣelin taɛdawt gar-aneɣ. Ur wehhmet ara. Yak nehder abrid-nni iɛeddan, ala? Nenna-d yelha ssmaḥ. Akka neɣ xaṭi? Ihi zgelli-nni kan, iɛedda Dadda Ɛmer ar ccarika, yesteqsa-d fell-i. Iḍleb-d deg-i ssmaḥ. U yenna-k azekka ad d-ruḥeɣ s axxam. Nniɣ-as lɛeslama-nwen. Meɛna am akken qqaren, qeḍran ma d-izwur s imi. Tamment ma tegri wumi. A maɛlic a baba. Ay yif-it ma tifid albaɛḍ. Wala kif. Yak ur ssinen ara axxam. Ad ayen isahlen. Azekka ad sen-ceggɛeɣ ad ten-id-yawin. Yelha wayen txeddmeḍ a gma, yelha. D ayen yelhan. Ad ɣ-yefk Rebbi lmen deg wulawen-nneɣ. Ncallah. Ncallah. Acḥal i yi-tɣaḍ mi yi-d-tenna yeǧǧa-yi baba. Acḥal i tegzem tasa-w mi k-tenna bɣiɣ ad waliɣ gma. A Sidi Rebbi, ili-k d ugujil. Twalaḍ tura, Dima d agujil i t-id-ssaɣen. Xas kkseɣ fell-an awal.